daddy tiyan. Haka? Agoy. Samok mo. Pag-islip ni daddy samok. Ay, binuhat. Karitan. Karitan. Binuhat. Lakat na gad, mahal. Lakat. Dadan, dadadin, dadan. Dading. Kiling anay, kiling. Kiling, kiling. Kiling, kiling. Hay, nanmamam. Awa, di man. Ayaw la pagkaptay, daddy la. Dance na dance. Dadan, dadadin, dadan. Dadadadan, dadadin, dadan. Karitan. Dadan, dadadin, dadan. Flying kiss daw kan daddy, flying kiss. Flying kiss anay. Sus, di pa aroy, tino mo ba? At kan daddy, tiyan. Stand la, stand. Stand. Ay, karitan. Bibi. Nanay, utaki. Utaki. Ayaw, anak, ayaw. Ayaw, gad. Aaway kita. Ayaw pag ginabriyadi da. No. No. La. Sige. Laka. Ano ito nga da? Laka. Haka? Haroy na ering ka ginaabrihan mo. Ano naman ito? Ha? Dance anay, dance. Dadan, dadading, dadan. Di ako, di ka na dance. Hala, panawag. Opay. Ada, iday. Ada, iday. Sige, brum. Isa pa, brum. Ngayon ka. Ay nga da, mahal kay dadalanat ka. Tawagan na yung mama. Mama. Tawag agad. Nagbugoy nga naglalakat. Up. Papa. Tawaga, Papa. Bugoy. Dadan, dadading, dadan. Dadan, dadading, dadan. Kiling, kikiling. Ayaw, gad maaring nga sa matdida. Mamam? Agoy, tinong ba? Wawa. Buhat. Buhat, pag-aram. Para makarit. Agoy. Mamam na naman. Ay, garitan, nakapag-bite. Buhat, mahal. Jesus, natambling la dayon. Binobotlaw ka? Ha? Mem. Binobotlaw ka? Saan hindi ka nabuhat? Clap. Clap, yay! Utaki daw na didi, utaki. Ako. Sus, dawan. Singgil ani. Ako. Lagi na lang ako. Sus, dawan. Sus, mahulog kagad, mahal. Hala. Kay pagmamata pala ni daddy. Pipukaw mo. Ma'am. Kari.